โดนหมากัดโอ้มันทำอะไรอ่ะไอเมลเซอร์อ่ะเฮ้ยโอ้โห3-1ไม่ถือว่าลุมเล่นเป็นหรือเปล่าซัมติงเนาะ The entire time, it's just so anticipated, and right off the bat, we might get that aggression you were just talking about here on the same site. Double duelist again. The finally getting to see the international debut. Such a highly anticipated player, and of course he's going to be the tip of the spear. But he's flashed instantly. Melser does not see the gift that's in front of him. Once. อ้าวมันเนียนมากๆตรงนี้มันเนียนมากๆ 5 seconds there, it felt like. Thought the server lagged out. Yeah.And what a gift to wake up to, though, right? As soon as the screen comes back, you have 2 players. เป็นไง KRU โคตรมา โคตรมาแคทนิสดูดแคทนิสดิวส์เดวี่เมลเซอร์แน็กเซตคลาวมีแต่ตัวตึงๆอุ้ยโอ้โหดาวไวแม่โคตรเฉียบดาวไวแม่นครับ to try to shut down PRX's shenanigans right away. They can be so aggressive on this. ดีครับสวัสดีครับ I honestly thought that something was going to turn around and kill him still there. But nobody checking that corner. It's tougher to do when you're full flashed, and I think, you know, them trying to go quickly out of that, despite not getting anything from the recall, maybe a little bit of misjudgment, but either way, still dangerous. Look, เยี่ยโน1 Pacific ส่งเข้าประกวดอะไรจริงแล้วรัดเลยรัดเหรอรัดไป1อุ้ยตายโดนระเบิดตายไม่ตายแล้วเล่นรีเทค B ครับอย่างงี้13 เดือนแล้วครับพี่บูมของครับตายเฮ้ยอุ้ยเป็นไงเอ็ดแม่เปิดศพตั้งแต่ราว2เยี่ยมาดิไม่กลัวนะเปิดศพตั้งแต่ราว2นะเฮ้ยถ้าทักมาเย็ดแม่กูไม่ปลดแค่นั้นแหละนาหีบักไหมขอบคุณครับพีก้า13 เดือนมากครับ Solid anti-eco, and already you're seeing the thing that people were talking about a lot going into this series. KRU, on paper, if you just look at performance, you just look at achievements, any of that, you might think, yeah, for sure, PRX is the favorite in this. But when you look at play style, you think KRU have a massive chance to have a difference against PRX, something that people have theorized forever, but barely ever comes to fruition against PRX. If you can just weather that, if you can play a nice slow default, understand what's going on, and not succumb to it, then you have chances. Which is much easier said than done, but at least early on, KRU have managed to do just that. สวัสดีครับมิสเตอร์แฮร์ริงตันดีครับไม่ได้มานานเลยแล้วดูปืนน้องจริงนี่ปืนน้องจริงโกงนะอุ้ยเสียบัสแพ็กไปแล้ว1ครับเล่นยากละนี่เรียกเพื่อนมาเคลียร์บีเมนครับเอาหน่อยดิเพื่อนมันดันมาว่ะเคลียร์หน่อยดิได้ยินเสียงสไปดรอปดังโคมSo much fun to watch. PRX looking and threatening to pop out towards B. Melser's still back here. Well, he was back there. Instantly dropped by the 2 entries from PRX. I mean, 3 entries Forsaken as well. Oh, they're gonna try to funnel out from heaven. หมดเลย cleans up both. Really good anti bonus. 2ตัวนั้นเดินเข้าไปเปิดโคตรดีเลยว่ะ
They're not just going for something antics down mid or เจ anything สัน like that, sending Jing far with this. They took โอ้ย control วั of นไหน mid. ผมมี Got สอบ punished วิ for that. แพ่ง Instantly คืออะไรอ่ะ went back ไม่รู้ into นะครับ beat. แต่ก็โชคดีแล้วไหมน้องนิว บุญบารมี Prime Gaming Flawless gets PRX เข้า on the ข้างมึ board, งเว้ย you're right. แต่ถ้าเจอถูกทุกข้อก็ใส่เลย Methodical, right? Then หนึ่ง maybe แต้ม some would ร้อย have เปอร์ hoped, to be honest. Some would have expected ทริก that เล็ก he wasn't ๆน้อย back into this round. ๆถูกทุกข้อใส่เลย And โอ้ look โห at this Forsaken. คมจังวะ Jeez. เจ็บแม่ And the double flash as well coming through. คม Just กิ๊บ completely ช็อตนี้ denies the drop down earlier. And allows Mind Freak to be positioned perfectly against all of it. And something looking comfortable so far. It looks like he's just going straight for the roll. He's not getting crazy flashy plays yet. เอ้าถ้าเขาเขียนมึงก็เขียนเองเลย Flashy. ถูก Double ทุก sap ข้อ spot towards ramp. Nobody here to be found though from Jing. The timing on that is so pretty, man. The smoke pops just on the other side. ถ้าเป็นข้อเขียนนะมึงก็ต้องคำตอบแรกที่มึงต้องเขียนนะ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ นี่เป็นไง มีมารยาทจัด มีมารยาท เราต้องมีมารยาทก่อน ขอบคุณสำหรับคำถาม มึงเล่นแอตตายืนวัดหมดปอกอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยจีจีเลยแล้วก็ปล่อยเลยครับ แค่นี้พอ ผมสอบข้อเขียน ขอบคุณสำหรับคำถามพอ And something swings wide off of it as well. เยี่ยเสียงไอ้กลางที่ไหนวะ สวัสดีครับ Yeah. Lurk in position here for Mind Freak. Gonna get challenged by Nagzet as this เอ้า ends. มาผิดบอมนี่หนุ่ม Freak go for that. โอ้ Oh, meanwhile, the rest of the side tap into the แพ้ละ tap KRU side. You เหี้ย see อ่อน it. จัด Nagzet got cleaned up. Caught unawares โอ้ of โห the situation before. เร็วจัด Clean peek out from Kesin อู้ though. หู He's gotta get ถ้ามันได้นะ more. ถ้ามันได้นะ เหลือ 10 It's just not enough. This was เหี้ย an เกือบหมดเหมือนกัน incredible round again from PRX. And Yeah. from something ไอเลิฟซัม specifically. ติงว่ะ This is why we were excited for this kid. When we see the replay here, I'll point out a few things. The way that he's actually dynamically creating some of these angles are crazy good. First, he dashes out, gets this kill on the entry, then dashes เด็ก back นิติสร้าง while กฎหมายใหม่ Forsaken is ตลอด going for ในห้อง another สอบ peek. That is just so well done. And easily เนี่ย allows น้อง those มี kills ความ to คิ be ดที่อยาก traded no เปลี่ยน matter โลก what. Using that dash perfectly. ดูเยี่ยเลียวดิเรียนเองอังกฤษแม่พูดภาษาอัง Right กฤษ away, ไม่ได้ has knives to A little bit. crew down to an eco instantly after a solid start with the pistol win. Oh, and it's a cheeky approach at this eco too. You're pushing down mid against PRX. I mean, maybe a flash on the other side, but it's quiet. As soon as the wall goes down, they try to make a play out of it. PRX ready. มัวจัดเลย KRU That's just crazy from Jing. ด่านนี้ใครเลือกวะเนี่ย Expected and honestly, KRU. you look at เยี่ยเดวี่ anybody เอาไป else เก็บ win, ก่อนเลย and it's a bad play. Yeah. Jing just operates on different rules, man. He really does. He's satchelating Tim into Murphy four Carl, people pushing and gets 2 kills. แขนแม่งตึง It's different. ยืดไม่ได้เลย Crew are gonna need to find ways to be able to pivot effectively in the mid round, because that's what PRX is doing right now. In those first 2 gun rounds that we saw, where PRX สร้าง got ก their ฎหมา first ยใน 2, ห้องสอบเปลี่ยนโลกได้นะ แต่เปลี่ยนคะแนนไม่ได้อดิสัต and then you're getting picked off on other sides of the map where you. ทรงนี้ 2-0 ไหมเมื่อวาน NRG ก็ทำข่มบิลลี่แบบนี้แหละ บิลลี่ตบคืน 2 เม็ดรวด จบ ยังน้องยังเพิ่งเริ่มเป็น4 ราว 5 ราว เดี๋ยวรอดู Even when you know what's coming, ต้องมีอะไรดีแล้วมันไต่มาจากนรกอะไอ้เหี้ย handle, you're right. ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ใช่ แต่ก็ เจอเปเปอร์เล็กอะ เจอ ใช่ครับนั่นเลยเอารอบล่าง สายล่างรอบล่างเอ้าโหดูดิพอสเร็วนี่แหละ ทีเด็ดของเขาครับ โอ้ something อืม Just a couple rounds in, you see it on the timeline. PRX have won the last 3, and it's been via mid-rounding. It's been via some very electric plays from the start. ทีมเรามีซ้อมไหม PRX's squad, well, one of many. One of like 4 or 5, if we're being honest. เอ้าทำไมอะ But it was, I mean, it was a เหี้ quiet ย start. I ตัว think ใหญ่ he นะ started 0-2, maybe ตัวใหญ่ 0-3 นะ at the ตัวใหญ่ beginning. นะตัวเนี้ย He's very quickly gotten ตัว comfortable. พิเศษนะ I think he was comfortable ได้ from ไป the ต่าง start. ประเทศนะครับบอก Despite ก่อน that, จริ this งเหรอ round getting flashed up. Sure. แต่ต้องแชมป์นะ I don't know what it means. ชื่อทัวร์อะไรพี่ I'm imagining that ไม่ was บอก really ไม่ funny. บอกก็ยังบอกไม่ได้ แต่ได้ไปต่างประเทศครับ โอ้ยรอติดตามเลยครับผม And you know what's crazy? แต่เฮียเดียวไม่ได้ไปนะ We're here in the shrine right ไม่ไปไหน now, พี่ watching crew and ต่างประเทศอะ PRX. We're talking hype ทำไม up พี่ about this ไอ้ยี่ game. ต่าง And ด้าว don't ใคร get เขา me ให้ไป wrong, อะ I think the shrine here A is little bit. hyped up for this game, but Yeah, yeah. the amount of Good eye. Capcom fans I heard inside this คุณได้ arena ทุกภา waiting ษา for that next game is แล้ว crazy. ไอโดกาต้อยไปไหน That doesn't sound like they've พี่ gone ฉางฉีหนงฉงใต้ เออ But right now we got a
หนงโฉงใกล้ Watch this โดยการเล่น debut เกม from ฮะ something. This debut from a PRX squad where we haven't seen their full roster since Pacific League. They got third with a sub. Right now looking for validation on the global stage to see whether that same streak can continue because it did feel like they were touched by a special ดูดินั่นน่ะ in ดู Tokyo. มันฟิล์มดิ อ่านไม่ออกพี่ What do KRU do on the other side of this timeout? What adaptations do they make? ก็อยากเดินใครอยากเจอโดจาเข้ากิลพีเตอร์ไปฮะ อยู่ในนั้นแหละโดจาได้พบปะพูดคุยกับพี่ยุทธนะ KRU have no real idea of how to play. ตายแล้วเฮียเมลเซอร์เนี่ย ว้าว เฮียโดนดูดเฮียแม่งรู้ได้ไงว่ามันจะโดดเฮียแม่งดูดตรงนั้นฉลาดว่ะ ดีครับพี่ชายผม โอ้เป้าไม่จับเลยครับแล้วดาวายอยู่ไหนมาช่วยแล้วทีเหอะมาแล้วอุ้ยเฮียเก่งไปเพื่อนเฮียเอ็ดนะ No, I don't think so either, but he only has 5 bullets. I think it might have all of a sudden. You see both the players on the mini-map falling off, reflanking down mid. ดีครับพี่ชายสวัสดีครับ Getting their way. He ดี doesn't ครับ have a พี่ชายผม flash. ดีครับน้องชายพี่ They're going source. Oh my goodness. 30 seconds Anyone makes a step, he's gonna. They're ไอ้ gonna เหี้ย hear it. ไอ้เหี้ยมาลีเมื่อวาน surely โคตร they hear ฮาเลย that. แบบ It's a weird position though because เรียบร้อย timing to go up the rope and เรียบร้อยวิ่งมารองเท้าเกือบขาดไอ้เหี้ย They're gonna ISO the fights. That's okay, because Forsaken did his knife out. กดเกียรติกันมาก่อนกดเกียรติกันมา really ก่อ well น played there from ไอโรดี้ไอซ์ขอบคุณครับผมซับสไครต์ครับ I'm so curious whether that dog spotted him fall back into B main with the spike there. See if we get another look at it again. This was such a good hold from Melzer. Oh yeah. The paint shells as well, combining with the grav vault, forcing only Jing and something to be out. เฮียเจสัน Means คม that จังวะ Melzer can take that fight. เฮียสู้ได้หมดเลยยิงอีส So ติ there's งยิ still ง life แป้น here เลย from KRU instantly on that quiet round. Let's see how PRX responds. An attack side off เฮีย right มุมมันติ now. ซ้อมว่ะเล็งไว้ที่ตาของ Aggressive right off the bat. คางคก From Nagzad across mid. I got this spy. That's good because it shuts down that ต้องไปซ้อมมั้งอะ main default that PRX has been running where they're trying to get into Nagzad's position. Look at how they swapped up the trip as well for Davies. He's playing on that B side. No op. Yeah. On top of the map. And here we go. Something going for a peek here against Kesnet. It's just Jiggles coming up. The dog timing is perfect, but they still don't know about this op in the toolkit from PRX. See the smoke start to go down, the stars, you see the flash เทกันไป over the ค top ม and Jing electric on ๆอุ้ย the entry, but Kesnet keeping him แล้วไป back. โดนระเบิดตายแล้วมีอีกเม็ดนึงโอ้โหรีบปาไปไหนอะเผื่อน Second nade getting thrown out. Divide has to dodge. แคทนิด Jing's ยุด entry movement there was really good, but the response from Kesnet better. Able to trade inside. เอา of side. แล้วเปเปอร์เล็กซ์ Reposition something onto trying to get an entry back onto the site, and yeah, he has to. ซัมติงบอกว่ากูต้องเข้าไซส์เองใช่ไหมสัตว์พวกมึงแม่งไม่ได้เรื่อง He doesn't even have it though. ต้องให้ถึงมือกูมาแล้ว เดินคอนแทคกันเข้ามา3คนไม่ใช้ของเฮียดู KRU มันเดินดิเพราะงี้ไปเนี่ยมันเลยชนะไอ้เฮียมันไม่โหในไซส์เลยมันเดินเละเทะเลยอะหลังจากที่มันเริ่มไปแล้วจังหวะ 2-3 อะอันพิดิกนะเย้ดูเสียงเชียร์โคตรเท่เลยอะเฮียโคตรเท่ That's 2 rounds in a row where the re-clear is phenomenal. That last one was a very different situation. Here, KRU had the advantage. They already shut down the A main push from Jing, double satcheling in, and the nade. อายาฟอร์ซาเคนต้องส่งแฟลชให้เพื่อน And walking back down ramp is perfect. That's one thing that's a tendency from PRX is they don't pivot much. When they have an idea, they try to full send at it multiple times, and usually there's plenty to go after. Here's an op on this side. Defense trying to pick. Something with blades though, and the flash up top. How do you handle both? เฮ้ยจริงไม่ยิงครับไม่สนใจเพราะรู้มันวาร์ปได้ไม่สนใจแล้วเจนี่วิ่งมาสุ่ม4สุ่ม8ฮะ Look at him. The tandem trying to โอ้something โอ้โอ้ยยังแก้ได้ครับเพื่อนร่วมทีมยังแก้ได้
finally break their way through the site. เอามั่วนี่แล้วเหลือคนเดียว Forsaken on the plant. เหลือคนเดียวเมลเซอร์ Plenty of ammo in the clip. เมลเซอร์ Plenty of time to ตายพลิกซ้ายแล้วเพื่อน But is he รอด expecting this double สัตว์ flank around pillar? I don't know that he is. Now they've segmented the stun on the first. Nothing connected, and Forsaken takes. เหี้ย something ยิงไม่โดนเลย That is very unlucky there from Melzer. Actually, his star was just not in time. You saw him go into astral form a couple of times. บอกบัสหน่อยครับสตรีมไม่ได้ยิน He เสียง was literally putting a star, if it existed, มึง on แฟนคลับมันจริง top ปะ of เนี่ย both of them. That stun could have been crazy, but just not quite enough. หลงเปล่าวะ มันไม่มีเสียงเป็นเดือนแล้วนะ The showstopper going up through top ramp, and they realized that that trademark was kind of shifted off. พอดีไม้พังครับผมกำลังปรับปรุงอยู่ครับ With this up, เอาไอ้เลี้ยวกดตีนนี่ they're gonna go เหี้ย for a fast 8 hit because of this. Something's gonna dash on, and that's why he's giving up the op. Jink can double satchel with it too. เฮ้ยตายแล้วมั้งเหี้ย Drops a pop shot, just a warning to let him know what's in play. Oh. There it is, right into his face, and the shorty drops him. โอ้ 73 เหี้ยมาแล้วเป็นเล็กที่เรารู้จักโอ้ Something มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเปเปอร์เล็กที่เรารู้จัก PRX. Fast เฮีย from the โค dead. ตรตึงซัมติง Prime and flawless comes through. เฮียซัมติงคนเดิมเนี่ยคิดเร็วทำเร็วเฮียแม่งเร็วมากๆเว้ย Go around here. แม่งเร็วจริง Crew. Look at this. He has a รอก่อน vandal, นะ and he's เดี๋ยวจะ stashing เป็น it อุ้ยหันไปยิงบุมบอดด้วยเฮีย where he knows ยิง he ไม่โด just นนี่ missed an op shot. And he โดน knows ดาเมจ he's not เต็ม gonna be quick to adjust onto it. Just such a เหี้ย good โค play. ตรโหดอ่ะ And ๆ then เฮียโคตรเร็ว you saw the เลย rest ซัม of ติง it. ไอ้เฮีย เดี๋ยวผมพา I พี่ think ไป this ต่างประ guy's เทศ the พี่ real deal, guys. ที่เราจะแข่ง I think something absolutely แม่ง is พี่ the ไปเอ real ง deal เอ right เชีย now. He certainly seems unfazed. On the big stage, Davies with Oh. the ult and something with the kill. เฮีย Oh, he's ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด this anticipation about what kind of player เฮี he ย would be. เล่นได้ทุกอย่าง Under aggressive and it's โอ้ fully coming through to fruition. How is James แพ้แล้วไอ้เฮีย He double satcheled out of หมื่นละ PA, หมื่นละ open เจอความเร็ว KRU เข้าไป No idea because Do why they? would you expect something like that? ดูดิ Oh, อุ้ย really? No, we're getting the moments where I just โอ้ feel โหอะไร bad วะ for น่ะ the โอ้โห servers. โอ้โหโอ้โหถือสไนด์นะน่ะ True Ivy. เชี่ยแม่ปีศาจร้าย When they play at this Dude, what is pace. he doing? Look at him. He's just jumping in the background. Yeah. ไอ้เหี้ยซัมติง Bro, when they play at this pace, when it's this high octane, เหี้ย This is what we love about PRX. man. yeah. มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้หมอ It's นี่ just such a different Yeah. variety, a Wasn't different the Indian flavorด้วย of Valorant. It burns a little, but it's good. And it's gotten so refined too, Doug. Yeah, it really has. I mean, we might fall into the doldrums here of just chaos, but you saw it in the beginning of this game, how we started seeing those slow rounds. We started seeing them make those really good calls up the defaults. อ่านว่าอะไรอะ Good shots from something. ดีครับดีครับ15 เดือน Just crazy. And you're starting to see it on the faces of the crew players. พี่บุ้มครับผมจะซับแล้วมันขึ้นว่าระบบไม่รองรับสกุลเงิน A little ชำระ bit ที่เรียกต้องทำไง despair ครับ at what's going on right now because it's a frustrating team to play against. It's like YZ yesterday. I know I've already made the reference, but บอกดิ they're in your face. They're using shotguns. It's not normal. It's not what you normally play against. It's not what you scrim against. It's miserable to play against. It's just suffocating. อันติ You know, we talk about teams อัน who ติ have เฟก their เชี่ย approach to กู death จะ by ไปเอ alpha ไง sets, and it's so refined, เอาแล้วไปเอครับ แต่ไม่มีใครเข้านะเพราะมีแท็บ This double time. เฮ้ยมีแท็บอยู่แท็บยังไม่ทำงานไม่ไปนี่ไง Pretty. This fake did โอ้ not. โชคดีเหลือเกินแท็บแชมเบอร์ไปอยู่ตรงนั้น He's gonna segment them off for just a little bit. โอ้โหโชคร้ายของไอ้นี่แล้วกันเปเปอร์เล็ก Part is, yeah, sure, the fake Oi. did nothing, but they still have เอ้า all of this บ้องอะไรอ่ะ entire kit for themselves to make it Oh, execute happen on the tin safe phượng side. á, We've seen bong them mà. barrel through many times already. Hasn't invested the ult. There's something ขอบคุณ with ครับ blades, ฟินดี้ and he's got a ฟินดี้ little bit ข more อบคุ room ณครับ for high ground. ดูครับผมจะกดซับมันเครื่องว่าคุณไม่พอทำราย What's การ the ทำไม cue ครับ for them to go off of the flash? He tries to get him ถา high. วรไหม Finds some space, and he finds Melzer with it. เอาสักถาวรไหมล่ะ Jane repositioning down in hell, finding another kill. หรือจะเอาแสนวิให้มึงเลือก I mean, they do so well. โอ้ at โห getting him ซัม out. ติงมีดอะไรของมันวะ That would have been filled. คือมึงเก่งทุกอย่างนะตอนเนี้ยมีดมึงแม่งเหี้ยมาก Davies alone in a 1v3. He's gonna have to do so อุ้ย much เห็น work. เห็นมันเห็น He spotted มันเห็นไอ้ it. เหี้ย But well handled by Divide. Reposition. Hear the shot. ถาวรบวกหนึ่งเหรอ
Nothing but a ruse to ที่ผ่าน suggest มึง that ซ he วย had แล้ว dropped down, but he's still up on high. Oh, again, another fake too. These little sound cues are perfect against Paper X. They love to peek off of them, so I mean, surprised that เอกฉันท์มาอย่างเงี้ย Yeah, they haven't moved an inch. เด็กๆเขาเรียก Davies ร้อง is running out of time. ไอ้เหี้ยแล้วพวกประเทศกูแม่งประชาธิปไตยอยู่แล้วด้วย Davies has to cut his losses. ใช่เหรอ might Hey. have an op somewhere up here in heaven. คนละประเทศป่าวะ Think ที่อยู่ so, but just gonna duck out regardless. มีซับถาวรด้วยเหรอครับ You imagine he's You going to be know. on fire to try to pick up because something had it at the beginning of the round. Either way, their bank is huge. We've only got Yeah, that's true. one more round, so let's take a look. Ching was, I mean, ก็มึง his พม่า shots ไง was เลียวเอ้า diving into the smoke. เฮ้ยเลียวไม่เอา Andไม่ yeah, ใช่ I เสียง mean, ปืน we're gonna have to rely. ปืนดัง โอ้ โอ้ เสียงช็อตตี้ There's no way you Hi, expect Hop. Ching to continue to W key there. No. It's stuck down. Well, and it reminds me of the frustration that we saw in Kesnit's face because that's the second time he's been on the receiving end of something like that. Yep. Where someone's satcheling up into a smoke that you wouldn't เหี้ย expect สี่ from ราวติด or shorty or ของ judge or, you know, Paper Leg whatever it is. ประทับใจทุกราว You แม่ง don't โห get ด a ทุก chance ราว to breathe. Double มา switch. แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Ching. ตายหนึ่งนี้ตายหนึ่ง So well, and you're about ไอ้เหี้ยนั้นไม่รอด to- มีดูดไอ้เหี้ยแม่งมีดูดไปไม่ได้ Oh, got a little too high. เหี้ยดูดแม่งเหี้ยจริงเบรก Yeah, เล but ส he's แบบ not อยู่ gonna หมัด be able to get out with it the same way. Yeah, but even just having that active is ไอ pressure. รีเทค55ครับงานนี้ Well, and I think the other thing too is something filling in on that space. ให้เจสันเป็นคนวางจะได้มีอันติ Adds an additional threat. Look at how far up they are in the They have side at this retake point. tools. Cosmic Divide's coming out. They're gonna flood. โอ้โห The plan has already gone down. โอ้โห Oh, Kasnit with the second on the nade. Oh. But the Seekers investing Oh. in them to try to take the space back. It's gonna Oh. have Jing and Divide by themselves. Jing with two. แล้ววิ่งมาขนาดนี้โคมคามไม่ได้ยิน ไม่เป็นไรเห็นปะเต็ม They don't know. But now position given away. เอ้า Element of พิษ surprise ลงปะเนี่ย lost. Those two mollies intended to cut off any ลง approach. ไหน Davies from trying to find some space. Hey! Oh, he's dropped out onto Melser. Davies is gonna have to get half. He's gonna stick it. He's gonna try to stick. Oh. No, he pulls off and Divide. Divide. 3-1 ไม่ถือว่าลุม พลิกหลอกสองลูกเลย โคตรเดือด ไม่พิษโซน พลิกหลอก พิษโซน this is why so many people Yeah, wereดูสร้อย calling Dior this ด้วย guy underrated. บุกดุดัน He's falling มันว่ะ midair. แต่น้องกูอะความดัน Look at this. I mean, the ใคร worst วะ time พี่ he อ้า ever วอ้าวไอเลียวชอบ footsteps there, but ไม่ look ผม at ดูมัม this. อยู่พี่ You really expected ไอเลียวมันชอบ out there, I guess, from Melzer. I'm not Mom, quite you sure up? what the idea there was, but เหี้ยโหดจัง nets him a วะสัตว์เป็นไป 1v3, เล็ก and Paper X with a huge lead on that attack side. 3-1เอามันไม่ลงไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบ 8-4 half. The Red Bull clutch comes through. Just a few minutes left before we get into the second half. Golden Boy, take it away. Waiting on contact. วันก่อนขึ้นน้องสาวบอกมีป้องกันไหมใส่หมวกกันน็อกขึ้นไปโดนไล่เฉย Something has fallen again. That nade is gonna Forsaken still hasn't taken any damage. They even invested in gravity. ฮาบ้าเลยอะ อาจจะ These ห้า forces here, they're in a really bad ฮาจัดเลยอะ still facing here is ขอบคุณครับปาทูเทพซ่าแล้วก็มิก crazy. แบง I ค์ think ของ knowing ครับของ cost ซับ maybe สไครต์ครับ low, maybe an easy 2K, but nothing done at all. หมกควายจัดเอ้าเหี้ยด่ากันแล้ว อย่าด่ากันครับ How is he finding the time? เหี้ยถ้าด่ากัน 1-1 เลยนะ จับ 1-1 อย่างเดียวนะ It's just outrageous. จบในเกมนะ It's lucky. They could just be right there. Yeah. Then he'd be dead. Instead, they're going to get a crazy. I mean, he has the lead on the fact that it's going towards เอ๊ะ B มี right ด่านใหม่ now. ได้ด่าน Yeah, เดี they've ยว got ด่าน pings เดียว on the minimaps. They ขอบ know คุณ where ครับ they are. เทเล็กซ์ Oh, he's อ่ะ not มาแล้ว jumping up เทล for the dog. He wants to take the fight. I thought he EBS was เรีย gonna บใคร top. วะ Good from Crew to go ต้อง back ให้พิม through พ์น้อง mid มันต้อง there. รีบอยู่ทั้งคืน เรียบไหน Trying to วะ clear that out. น่าจะรีบด่วนมาน้องดูสองวันที่บูม Final pieces ไอ้เจนั่น remaining รีบชัด to get this round. Yeah. Watching the ping, yes. ที อุ้ย เรียบ เอาแล้วแฟดไม่เจอ เรียบแล้วอย่างนี้เรียบจริง 1-4 It's just 1-4 classic. 1-4 โอ้โห Davies is the first to spot, and Kessin is the one who gets the หนึ่ง kill. ยังไม่มา 3K on the round for him as Crew get another pistol. แบบ And แบบ again, กันแบบ just กัน like what Sean was talking about Yeah. the pistol on the desk at halftime there. It's a great idea from Crew, but one that Paper X, I mean, they just can choose not to do that again, essentially. And if they do too, Crew is going to have to start bringing up the pace. เอามุกนี้ไหมน้ำหลบหิน น้ำหยดลงหินทุกวันหินมาสตรีม It was real out there. And the wall is up, the flash that Oh, Forsakenมัน threw สร้างสรรค์ didn't really get too เก่า much แล้ว damage. สร้างสรรค์อะไร เอาเก่าแล้วเหรอ อ๋อ อ่ะโดนนี่ เก่า โดน แล้ว โดน เคยได้ยินเลยนะ เก่า เนี่ย แล้ว ฮานคืนเลยพี่บูม Once again, much like the previous half, Paper X just investing in Bucky. Oh. Losing a pistol. ไอ้ยี่แสนวิเกียรติว่าแสนวิ Really going into this idea of getting a judge in the anti-bonus, แสนวิเลยวะ ขับกันทั้งโลกเลยวะ especially on split. There's certain maps where the judge just hits different.
the thing is he's so แปด far วิ away เท่ากับ right กี่ now. นา He's ที got อะ เอามันไปโดนแบนเลยอ่ะ but it's contacted out. กลายเป็น And แบน he was เฉ flashed ย up, hasn't been able to get one, but there it is. The Bucky ถือว่า finds โชคร้ายไป value. ต้องงานแบนก่อน So it's been a bit labored to get out of garage. To get out on the Random flash combination that they're trying to get โกร value ธ out ยิง of. ไหนอะ big from Davies to get that kill onto something. There was no gun advantage there. That was a ghost into a มันแบน share, เสร็จปุ๊บ and that's around for crew. ตามเอา So they're hanging around, and they're Oh, doing man, it via the keep pistols. They're doing it via the yeah, falling rounds. ต They're กพันวิ staying พ in อแล้ว this พี่บู game. ม Absolutely. ไอ้เหี้ยเสือก It's only two between them, despite the fact that I think a lot of people watched that first half and might have เหี้ย thought Paper ประชา X ธิปไตย was เว้ย absolutely far and away ahead of Crew, but it's not the case. I mean, it felt that way a lot of times. to be Yeah, honest. and again, these pistols make the difference. It's very rare you see teams win both pistols and end up ส losing วัส the ดี game ครับบูมบู overall. โม่บูมบูโม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ Quite โอ้ rare. แขนหักละ He's up real aggressive. He's got the dash procced. And I don't know that there will be a challenge. What do they do off this? I wonder if there's movement off of that flash. โอ้ But ตรงนี้มัน Forsaken's มัน got probably the easiest มัน kill มีอะไร to play. บังอยู่หรือเปล่า That's what I was talking about earlier. They love to Oh. peek off the sound and เอาเมื่อกี้ไม่ใช่วอลเซตเหรอ and then KRU they also love to peek on other sides Yeah, of the Fusil map ni king whenever wei. there's Oi. sound, whenever there's comms going on. This fight in the smoke. I mean, Jing has the ตาย advantage, but Yeah, Davies has a fan. ยังไงก็ตาย There's no way you want a phantom fight. Oh my gosh. Never mind. เหี้ยจริงแพ้ไม่ได้ไงวะขอบคุณครับผมเป็นซับสไคร the re-push back from Forsaken. He got that killer. โบนัสลาวว่าไง Goes all the way back into A ตัดอีก site สัก to กระบอก help สอง Paper กระบอก with คุ้ม this แล้วครับ very unique Viper wall that's going down. เอาแล้วกูจะมาบุกเอนะกูส It's โมก tough to นะ take the site with this เฮ้ย against ดู the สโมกไวเปอร์อันนี้ดิวอลไวเปอร์ So, Mel's เหี้ย are โคตร seeing เฉียบ that เลยว่ะ when กัน they เอ call the ชิว over, but they're also working the map on 3 sides. This is, I mean, แล้วเดินคอนแทคเข้ามา พี่บูมครับ แบ็กไซด์ ยิ้มเหมือนพ่อผมเลยครับ Back You gotta be side. careful here because for Crew, you would think they'd have lighter weaponry in this situation, given this is the third round of that, but they have 3 rifles. เวลาพี่ยิ้มเหมือนพ่อผมเลยครับ A done deal. โอ้ทามิ่งไอรอน By any means, but Mind Freak's โดนไหมนะ positioning along with something ไม่โดน could be the difference maker. The first falls, not expecting Davies up top. อุ้ย Melser's gonna find the timing on a Forsaken. This is Oh, well may handled, not. but it's gonna leave Yeah, Melser by bomb himself with 10 seconds left. The spike's not in ไอ้ hand. เหี้ยมัน He's ไม่ got no ไอ้เหี้ยไม shot. ฟิกไม่ตายถ้าไมฟิกตายเกมเปลี่ยนเลย they all split up, and that's the เปลี่ยน danger, แบบ right? เปลี่ยนเลยอ่ะ Yeah. If these falls, then all of a sudden you're losing so much ขอบคุณครับบอส in the rest of the round. And Paper X there was expecting the flank from Melser. They had 2 players already dedicated to watching. And he stairs push and then he spawn push through A heaven. Because of the man advantage, they played that very well. That re-clear through B main, it's something that Crew had some success with in that first half ทำ on ไมอ่ะไอ้ defense. บอสมันทำไม But Paper X, I mean, they really pounce on พี่อยากเล่น advantages Dota like 2 Dota 2 Dota T that. Same, always a 1-3-1 or 4-1. Dota 2 here coming Dota out T from Crew. เอ้ยโหสโมกนี้มันยังไงอ่ะ That's a defensive star สมอง there. เนียน Yeah, that's so cheeky. มันบังหัวปะ Just Ờ, aเอาสมมุติ little ว่า bit บัง to หัวเว้ย obscure vision just to ชิบหายแล้วมึง ดูดิไม่เห็น seal what's happening. ปาดไปตอนแรกไม่เห็นนะน่ะ Gets that smoke up. He's gonna ถ้าเห็น cut ยิง back. ไปแล้ว No, he stays. ที่สโมกโคตรดีเลยว่ะ เอาไปเล่นบ้างดิ All that, so that B main control เนี่ยมุม works พี่ out บูม for ในมุมนะ something. Look at how far up he is. โดนละมุมพี่บูม By himself. Không biết There's bùm. no help Nè. here. There's no flash. The dog spots him. He gets the first. Bấm thì mình Trying gì to rồi get anh the Hùng? second. Not able to do so. ไม่เหมือนกูอยู่ละกูได้ A lot of damage done. That's going to get healed back up. Blinded. Something almost พลิ got กไม่พลิก extra อีกทีนึง value ไอ้เหี้ย there. Instead, just goes 1 for 1, which isn't that great. No, he was set up for a Reddit moment though, wasn't he? Still trading util here. Traded the dog away. 3เฮ้ยโหละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ Actually, with ไอ้ that เหี้ย info, ตายไปหนึ่ง the แล้วต้องขอเช็คอีกสักหน่อย the guy B main, he's worked at ทีนี้ all ทำทรง those ละเอียดนะ actions. มึง KRU That might be the wrong เหี้ย call, นี่ but แดก Jing เข้า up ไปลูก close ซ with อง a shotgun. They might be really happy to have this position bolstered. He's also got the nade. He's got the satchels. That's the first dead. Oh. He's swinging around looking for the second and โอ้ final. โห Two. เหี้ย Like 1,850 บา dominoes ท at the Sóng legs, sủn. at the feet of Jing. They crumble. 2-0 คอนเฟิร์ม Kick down the entire show. อย่าแฟดอยู่ครบ 2 อัน ไอ้เขา And winning the คอนแทคที่ anti-bonus. คอนแทคไม่เป็นไร Winningนั่นแหละ this following round 2 is exactly Back. how Paper X Good. clapped back despite those rough เล่นคอนแทค pistols ไป that ทุก they ตายเลย had. ไม่ต้องใช้ของ พี่บูมคือ FC It feels like 23 those ยัง pistols were the Good, most like, what? gambly we've seen out of Paper X so Get it far. good. Yeah, sure, Yeah. they overheat in moments. But in terms of Contact the initial ต้อง round บีเมน idea, ดิ for a team เฟี้ยวๆเลย that we still don't really know. I mean, all we know is that they're sharing the IGL responsibility among all of them.
FC we 23 theorize it's one person really taking the bruntซื้อ of FC it on 23 certain ยัง maps and whatever, but it's crazy that they're able to อะไรคือ make FC such good 23 calls throughout the mid round and ฟุต initial บอลครับ rounds. In games like this, when most of the time we've heard it's Forsaken IGLing. Yeah. อ๋อยังไม่ It's ซื้อ high-low already set up But let me pre-round go. with something in mind, Freak. With the B main presence going in, Kesnet might end up trying to peek or maybe ult out. How miserable to have to deal with. See the recalled ถ้า star. แขนมันตึงควร How's ทำ he ไง have วะ his พี่ dash active already? The Mình manยืด is ไม่ได้ aware. The man knows that flash. I didn't think he got any info, but it may have. He turns the flash. โอ้ And Mind Freak falls. เหี้ยรอน That's ตาย how you แท deal น with it. Yeah. That works. I think in this game it's so difficult to stick with initial setups that are just based off the guns because of so much util. Just one flash breaks it down, but they're getting back into it. Does he pop ได้ยิน the เสียง blades? ผู้หญิง No. จากแม่ไมค์พี่บูมแม่พี่เองครับ Oh man. Do it for the people. Heอยู่ใน gets บ้าน Davies, takes a step back. Evens it back out, and the great thing about this is they hold on to that gun, so here comes เจ๊ the ตลกร้ายเล่น satchel. อย่างนี้ดิมึงเศร้าฟังแล้วมันหดหู Traded though. Well handled. Forsaken on the Mày swing. hụt The hụi. timing is so good. Đi men Because phòng kính. again, a second kill with the sheriff in the round. I just got to see something's POV there. I think he one tapped ไม่ใช่ it จาก up ไม the ค์ air. กู I think ไมค์ so ไอที too. Got to keep an eye on Nagzet here. The timing ก็ that เสียง he ม่อน may ไง find. ไอ้สัตว์ There's นอน still ไปแล้ว so much room ชิบ for หาย Crew แล้ว to work with. Yeah, So this why is not? an eco round too, remember. 30 Right by seconds. Kid the mà nói sheriff's sao? out. ขีดแล้วงานเนี้ย And they've got themselves a great Yeah. position. This Lên lurk vào from lũ đây Dax, nè, he doesn't kìa. know what's อย่า inside. ขโมยตาหนู The thing is, they're not going to be able to upgrade any of these weapons. Right? They're going to go towards A Ata where none of numa. the action is taking place. Yeah, bodies are littered towards B, and that's where Paper X are, but ถู there's not going to be any advantage 10 found. seconds left. Crew will manage to get the spike down, and now they're going to have to deal with this fight that's impending. Are they both going to double up and spawn here? That might give them the best chances. Yeah, I respect it. Power and numbers. อย่าบอกนะชนะอีโค Oh, he has two mollies. He can delay for quite a while, actually. This is all a game of Whoa, time at this point, but he swings Pete. ahead of it. Jing gets both, and Paper X ไม่ไป get คอร์ส another ฟง round. คอร์สไฟล์กันวะ ใจเย็นพี่ KRU ไอ้เหี้ยยิงอันนี้เบื้องต้นเลยนะ สู้ไม่ได้ ยิงสู้ไม่ได้ Yeah. I was just listening and not going to lie, bobbing my head. แม่งคนละ Yeah, ซี I'm เลย really ยิงอะ surprised that he chose to swing there, given that the Molly was cutting off. Yeah, I guess they thought maybe he's going to push it. It's a more advantageous fight, given they may be vulnerable, taking a little bit of damage, but Yeah, here it is, Jing. I Ooh. need something. Oof. And he didn't have his dash. Remember, he used it a little earlier. That's just ridiculous. what? ไอ้เหี้ยมันยิงได้ไง Okay, going back to the final moments of that มันเล่นเกมอย่างอื่น eco Yeah. from Crew. You're right. You were surprised that they push out. I think it's because of the PRX. follow-up from getting that plant down. They both go into screens. They want to take the 2v2 Yeah. when They it's gotta kind tell of you it. expected, but- Yeah, and that... But I think when you already see Nagzet throwing out his molly, I think if you're Paper X, you're ready for that. You're kind of knowing, okay, there's a guy there. Let's keep our guns out, you know? Sure. And I think เหี้ย that ดูดิ makes a ไอ้ lot ที of หน้า sense. เหมือน My KTZ question ป่ะ was, after the เออ Molly's คล้าย dropped, คล้ายๆพี่เคน ไอ้เหี้ยแล้วผมอยาก the ส่งเหมือนกัน swing ด้วยนะ comes out. Yeah. เป็นพี่เคน That's ที where ร่าง I was just really ร่างเดวิด surprised to see that, but I mean, Crew fans stillร่าง happy, เดวิด still hanging in เด on วิด this ฟอร์ม thing. ลาตินอเมริกาอยู่เนอะ As our Crew, you see the scoreline, 11-6 in favor of Paper X, but Crew are hanging around. เอ้า Well, they got the ไอ้ crew นี่นอน management all the way in the ภาพ back. เดียว If อัด they ปัด want ละงาน some เนี้ย encouragement for the players on stage. แข่งประเท They ศอเม gotta ริกา get loud. แพ้ละถ้านอนนี่ And แพ้ it's ละ going to be tough, too, because you hear the Paper X fans come to life. I'm loving it. Let's get this dueling. Fan bases inside this Yes, auditorium going, but right now Cool, man. Paper X in full control. Right now, 2 rounds ดรอ away ป from ดรอปมา ending this potentially. เอ้ยมีทูบไหม On วะ map 1 ได้ยิน on เสียงวะ Crew's map pick. เมจุดนะเอาไปอุด Interesting ปาก thing here. Pearl is picked by อยากให้ Paper ตาย X เลย next. เหี้ย Let's get to that later, but Yeah, something as a Crew's judge. good on that. ที่ดู Something มัน as เล่ a นปืน judge. ไอ้ It's เหี้ย been ปืน Jing โค this ตรขี้ whole โกง time. เลยสัตว์ You've got a nade set up from Jing once there's contact. โอ้ย Maybe หมา a Molly, but no flash. มาแล้ว ได้เสียอย่างนี้ได้เสีย Of course, it's aggressive. เข้าโค้งใน Of course, it's space taken, but ไม่ you ปาด just ร้อย know เปอร์ and you know it's และไอเดวี่ก็เสร็จมัน ดูดิ ดูดิ Do you face? Do you swing? มีความใจเย็นอะ What's better? อยู่ที่ความใจเย็นละ 7K weapon Oh. or the- Oh, the timing! Oh. It's so good, but he spots him! อะไรวะ I mean, that pinch is just so difficult! เอ้ยสิ่งที่คิดมัน Here they go. ไม่ใช่อย่างนี้นี่ Spike is completely on the other side of the map.
And there's no omen. แล้วไอ้เหี้ยดรอปมาได้ไงแล้วก็ไม่มีใครมองไอ้นั่นมองอะไรอ่ะทางเดียวกับเพื่อนเหรอ It should be easy. But with the amount of time that they're ใคร spending อ่ะไอ้ right ตัว now, ที่อยู่บน it's แรม gonna อ่ะ be difficult. ตะไวไม่ใช่ จริง มึงทำเกินหน้าที่นะจริง แพ้เลยสัตว์แพ้เพราะจริง That's great from Davies. อย่า Just ว่านอน knowing exactly what the win condition is. ทำเกินหน้าที่ Spike in. He holds the line. Seems like Forsaken probably actually knew what was coming. He was scratching his head why the spike hadn't been planted. I think he might have ไอ้จริง realized นี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ that crew wasn't ready to go into that A side yet. there should be still should be a decent amount of money for PRX. But the op stays alive, a 3K for Davies and a prime gaming flawless for crew to stay in this fight. Gotta love it from the man on the screen right there, Davies. เลียวเก่งกว่าจริงครับน้องเลียว Launching เก่ง a กว่า robot that came through ดูดิ early from Jing that set up something. ไม่มีใครมองเลยวะเพราะอะไรวะ Starting to take the space. ตรงกลาง That's how you fight against this team. ไม่รู้หรอว่าเขาข้ามมาแล้ว Listen to what they're throwing. แล้วไม่ได้มาตัวเดียวนะ Look for setting up these trap plays and then work into them now that you know. คือใครมองกลางอยู่แล้วว่ามันมีทามมิ่งที่เดินมาได้กลางอาจจะพลาดก็ได้ครับจังหวะนี้ Where the little run gets put on from PRX and the distance expanded between the two of them. ขอบคุณครับกิฟต์ซับน้อง For crew, you've got to find Wham, something to bro. bridge that ถาม gap ว่าอะไรเบิ่ม before it becomes a canyon. แฮม Here. Spike not currently in tow. As you see crew perhaps awaiting a mistake from the defense. Scout Maybe a destroyed. little bit of information. Something once again with the judge and once again up close. You see the two defensive Astra Stars flanking him. And you've got to expect the possibility of that, right? You've got to respect กูเล่นกลาง the สามแม่ง fact เล that ย they've shown that they're willing to do that. And I mean that just that ซี little เกอ bit ร์ of ออกมาครับ focus, จังหวะ so นี้ much ฟอร์ turn ทา away เคน on บอก the มันเงียบ attacking เหงา side. เกิน You ไป can't just ขออนุญาตปล่อย chunk of smoke. You can't do anything like that. ซัม Some ติง pieces มีด of ยังไม่ค่อยลั่นนะวันนี้ยังไม่ค่อยเฉิดฉายมาก เท่าที่ควรยิงฟรี5นัดว้าวหมดเลย ก็มีให้เห็น Seekers come through as well. You see the flash แต่ปืนอื่นไว้ใจได้เหมือนเดิม Seem like crew want to test the waters mid divide. โอ้โห Will be there to เหี้ย get to her foul. There's the showstopper, a third. โอ้ย Spike down harmlessly on the ground, instantly scoop back ดะ down. Guess ไว what? ครับ Right into แล้วซัม something. ติงอยู่ Right ใกล้ into อย่าง that นี้ judge. เก่ง Possibility to end the round as he goes up top, not able to get the second. 12 Davies ครับ left alone, a 1v2. Another clutch situation potential for crew. He tries to control the spray, tries to control the crosshair, and he cannot. PRX on map point. It's a good idea from crew. They got that default going. They challenged Divide, but losing 2 against him, it's not going to cut it. Right here, this moment. เกียดาไวมันได้2ได้ไงวะ And they don't get the show. ไอ้เหี้ยพวกมันอยู่เป็นฝูงแต่ดาไวแบบ ทั้งแม่นทั้งเร็วพอที่จะป่านออกไปเอาอ่ะเหี้ยเปิดไปเล็กแม่งไปอีกขั้นหนึ่งเอา ได้ยังไงวะมันเป็นทีมที่หลุดระดับโซนบ้านเราไปได้ไง You hear the tour de เพราะ force อะไร was used in the pit shortly after. Try to keep an eye on what's in play in this round. Nagzet has his ult as well. That Flash getting some info of what's on the other side of the pit, but nothing really to confirm where. ไม่ได้ปวดเมื่อยครับมัน Jing has ตึง been quiet for a little bit. He still hasยืด full เฉย utility. If they push into this defensive side, มัน maybe ตึง trouble. จับมันยืดมันก็ไม่เป็นไรแล้ว Yeah, that flash. That's a lot of info. With all this group up towards A, and something with the deep line on B. They've got information right now. They've got damage too from Forsaken spamming. I mean, even the pit mid, they know. เอาน้องติด Oh, that flash got a little. แล้วดูจริงแล้วดูโอ้ Doesn't find its mark and Davies finds his. ทามมิ่งครับจะได้ยิงอยู่แล้วครับแล้วออกแทโอ้ What a flick! What a snap! โอ้โหโอ้โห But โอ้ it's โห found. วิ Not able to find the third. A 3v3 เฮียพวกนี้มันลุ้นตัว3ได้ตลอดเลยอะเปเปอร์เล็กอะยิงต่ำๆต้องมี2อะเฮียมันโหดจังวะ เฮ้ย It's only one out there. เฮ้ยไอ้ที่นี่น่ากลัวไอ้ที่นี่น่ากลัวอยู่เฮ้ย
ตายหนึ่ง Just so many warning shots, and there Oh. it is. There's the shorty. There's the kill. Paper foul, leg. Davies. Oh. What a quick turn. Paper What a leg. round for PRX. They What? take split 13-7. Back. Oh, and look at this triple. This 4-player flank. Oh. But Divai's there to Oh. clean it. Divai in mind for KRU They หมด all ภาพ fail. ว่ะ It's a perfect round for PRX to kick off this map. เหี้ยคนเดียวเวลาได้ยิงก่อนอะยังไงต่ำๆต้องมี2นะเปเปอร์เล็กอะ ที่แม่งคมกรี๊ด And again, that นึกว่าใบมีดไอ้เหี้ย taken by KRU here, and it fails. That wall again was so good at actually denying the belong while you're stalling as Killjoy by yourself. But they just go through street, and then the follow-up too is just so nice. This is the thing about PRX. โอ้โหไม่ไอ้ทอยไปเนี่ย Divai was alone in street for so long. เหี้ยมาย่อเดียวไอ้ทอยชัวร์ It's like, oh, he's alone. Let me come fill his space. Yeah. And he's there to start trading with him, and it's just perfect. ไม่ทอย No ไม่ early ทอย denial of space by KRU this time around. แม่แตก There เลย is that high tide going through, and it's actually in front of that turret. So the thing is, PRX probably don't even know that that wall's being used right now, and thinking that the turret actually should get value in mid, but there's no push anyway, so it doesn't matter. There's that blaze wall from Phoenix that Sean และ was ด่าน talking นี้ about เหี้ยนี่ how โค to ตร get เก่งเลย space on something both the B and A sides here. แม่งซิงมาก Denying คิด the เร็ว push ทำเร็ว through, and they play full post. รวดเร็วถึงใจ คมกริบ Wanting to take this fight, and you can even see it in how KRU posted up, at least initially. You wonder, because given PRX's DNA, you'd expect them to scale a little off of that, or at least hold on site, but certainly not the case. And KRU glad not to take the fight. You imagine they're just going to want to die to the spike. Yeah, it's interesting here too because there's not actually that many ults close for PRX. So เซฟ out of all the decisions you take, I think in most cases, yeah, Jing would be close, but เซฟไง instead it's Divai. ไม่อยากตายไม่อยากตายเดี๋ยวไอ้หมอนั่นแดนติ Aggression is a little delayed. เหี้ยมันใช้เป้าเดียวพี่เลยเนี่ย Forsaken นี่ไง might stay, try to get a kill, not able to do so. ไม่น่าใช้แล้วเป้าเดียวกูอะไม่ดี And there we go. PRX Back win really. the first pistol, and they win the first ดี second ครับน้อง round เลิศ too. ดีครับ Nobody in the crowd said question mark. Interesting. เม็ดเดียวล่วง เอาล่ะซัมติงหยิบโอเปอเรเตอร์ในโบนัสลาว Go again. It wasn't a flawless, obviously, but it เหี้ could ย have been. ดุเดือดจังวะแล้วบุกด้วยนะ KRU stacked the wrong place. ฝั่ง Well, now นู้น check out เขาจะ what PRX are doing with this. The attack setup is ตั้งตัว already หรือเปล่า back out. ป้องกันหรือเปล่า Just in the รู้ third ตัว round, ไหม light armor ว่ามีโอ for เวเตอร์นะ Guy hasn't even taken a fight. ดูแล้วน่า He's จะ already หายว่ะ gifted with one. And he has one more A2 left over. ตาย100 เปอร์ไอ้เหี้ยเจ็ด Well, that is, I mean, that would suck to be sitting in. And that's what I love about this. ว่าแล้ว All right, op found. They know it's before ไม่คิด now. ไงว่ามึงจะซื้อเหรอวะ มันเซอร์ไพรส์นะ พี่บอกเลยมันเซอร์ไพรส์นะ แม่งโคตรเซอร์ไพรส์อะในการที่เราหยิบโอเปอเรเตอร์มา And the ลาว flash เนี่ย over the top to make โอ้ sure they โห keep เหลือ shooting. หนึ่งแบบหนึ่งจริง เหี้ย จริงเหี้ย 100 Essentially throwing a pause on the round. เอาแล้วดาวายเอาไปเล่นแทนแล้วได้ด้วยโอ้โหเป็นเพื่อนเล็ก แม่งทุกคนแม่งแทงกันได้หมดเลย จริง They have ค the นที่ไม่ Seekers ใช่ all แฟน โอ้โห invested too, and they're gonna flood their way out onto the site. There's surely no GG. way that they can hold this back. เบลเพย์ ไม่ไหว Just so ว่ะ much เป็น power. เล็กแม่งเก่งไปเฮ้ยขอบคุณครับอัพ They อัพ haven't ติ had ด a เคฟ chance at a bonus yet, but อยากกินเคฟ they've เลยว่ะ succeeded at converting. So these streaks that we've เหี้ย been เหลือ so 4มันยังฆ่าได้อะ accustomed to throughout this series so far have started off, and they're going to start real hot here. PRX on this attack. And this feels like the concern of the conversation we had on เรา Split, จริงกับ right? แฟนติกเลยเหรอ Imagine had PRX won those two pistols. Yeah, it would have been a blowout. Yeah, and Maybe given how things, 13-4 or something like that. yeah, given how this is starting, โอ้โห you can't help but wonder that. ไอ้เหี้ยกูว่ากูแม่นกว่าช็อตเนี้ย Indeed. เอาจริงนะ It's tough here for Anything KRU. I up? mean, they come out อย่าหาว่ากูซุยเลย of an LCQ run that we have. I mean, the world has never seen something like that. Yeah. From going 0-9 and then qualifying for champs ไหน here. มีใครจะปกป้องอะไรไหม ไม่มีอ่ะกู But แม่นกว่า then they come here and they get matched up against PRX. How about coming in on a high and getting punched in the mouth, Exactly. right back down. And they were on a complete high throughout LCQ. They get reset here completely. I mean, you're at a new start of a tournament. It's been a couple weeks. สุดว่ะเปเปอร์เล็ก And now how do you deal with this? How do you deal with not having the success right out the gate that you did have during LCQ? How do you deal with not getting เดี๋ยว the ไป wins เจอกับ that bring EDG your momentum รับรอง back มัน up? แม่งโหดสุด
Marshall ตาย from he's playing เฮีย towards คิว B จอยมันชะตา PRX ขาดแล้ว intent on hitting A at least initially ไอ้เฮียรอดไป And แล้ว they're มึง just working picks here with something's Yeah. off. Again, I've talked about how they're so good at getting ops on the line. Placing swarm grenade. This A side is just three over and over. And again, ไอ้ it's เฮียโย another นเฮียอะไร eco. มั่วทั่วไปหมดเลยไอ้สัตว์ Ooh, alarm bot's down actually. ไอ้เหี้ย Melzer gets through it, but there's โยนเละเทะหมดเลย Nice. Planted. Unlucky, really. เอาปืนมาไอ้สัตว์ซัมติงบอกเอ้าเฮียบอกขอเล่นเลยแล้วกันดาไวบอก Up again. yeah and it was for something to be able to dash in and get the spike down and then get out so you're right Divide with that weapon KRU with an attempted retake here with just the Marshall Sheriff's surrounding it but it's going to be a difficult ask regardless see the spam's going to utility maybe you for free one something lucky to get you going Jing on the flash and there it is there's the rookie one There is a oh. you're going to need a lot more luck than this though the gravity well you see him snapping through and well that luck may be coming through unless Mindfreak can do a lot about it and so far he can nags that having to run for the fences and there's nowhere else to go PRX up 4-0 Device กันเพย์แม่ง lost the ดิบ op. อะ นะยิงแม่งยิงแม่นกว่าเยอะเลยอะ they've got money เป็นเล็ก I อะ know, but like เชิงขาเชิงนู่นเชิงนี่โอ้ not โห great what is it? You ไอ้ just- เฮีย just went AFK at the end of the round. the fist bump is more แม่นจังวะ important, นาย man. Vibes win championships โดนสีน่ายิงแบบโหดสุดแล้วมั้ง what do they do from โค here ตรสวยเลย Kesman ว่ะ now with แม่ง the ยิง op. กันดูดีที่ไหนเลย we saw that ที่ duel a couple โซน times ซี on แม่งโหด Split จริง and, I mean, แต่พอมี something เฮียเลี้ยว bad ขึ้นมา because แม่ง it's number for อันดับ most ต of ก it. เลย Well, it was Davies who actually was off. Log I on. remember. So เฮ้ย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  What? what is ดู that? มันเล่นดิ I mean, ดู he's มันเล่นดิ literally playing ranked ไอ้ here. เฮีย Did you see him smiling the whole เฮ time? ลิคอปเตอร์อะ He knows, man. He knows what he's Yeah. doing. คือแม่งทำฝั่งตรงข้ามเป็นแบบเป็นเด็กไปแล้วอะถ้าโดนมันบ้าเลยนะเมื่อกี้ Mindfreak 1 point away from having his ult on line, and PRX have drawn a เฮีย line. ไฟไล่มุมใกล้ปะเนี่ย Volley ใช่ to ปะ clear ไฟ the ใกล้ little cubby that people play in ใช่ so much. And the อยู่ไม่ dog ได้ too ครับ to make sure, dude. เคลียร์ If โอ้โห somebody was there, เล่น they โคตร could ดี have เลย got ว่ะ stunned in that เฮีย molly ดูแผนมันดิ to get ไฟ followed มอล up ลี่ไล่ไกล by this push from แล้วก็ไฟ Sun. ฟินิกซ์ไล่ใกล้ โอ้ย Avoiding the op completely here. And again, they don't really pivot that often. โอ้ย There it is. ลืมไล่ข้างบน Good opener. On ไล่ทุกที่แต่ลืมไล่ข้างบน taking a little bit of damage. They're going to have to rely on the rest of the เม็ด push เดียว here. อยู่ That's through a Viper wall, through an alarm bot. ไม่กล้าแทงออกไปเหมือนกันครับ Cosmic กลัว Divide is out just a bit. แล้วดู That might give room for Jing เค to สนิด look out พยายาม too. อ้อมแต่ไกล He's จัด so far up on it already. Oh, this flash Backside play here. back all gives room for Jing to go for this. He still has 2 flashes, so he can push this in if he wants to. But they're going to try to reaggress โอ้โห back halls and Jing's ต่ำๆต้องมี 2 นะ 1 ชีวิตอะ No one dare โอ้ away. Mindfreak second, and once again it seems like เป็นเล็ก they'll ว่ะ just fall. Mindfreak Champ. could get taken out here by Kesnet late. อย่างที่น้องเลียวบอกเลยครับ ทีมเดียวที่จะเอามันลงน่าจะเฟนติก Oh, the On jump it. spot with the smoke up right now. โอ้โห รอดอีกเอียดแม่ อะไรมันจะดีขนาดนั้น No window found. Dash expires. อ่ะล่วง And yeah, Forsaken falls, but the round is lost. ดูที่เขาเล่นกันดิเฮียเล่นโคตรดีเลยนะ Worried about the flank coming through too. คือฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลย I ตร feel ง like เนี้ย Jing had 3 ตรง flashes ทาง this ยาว round, I'm อะ not gonna lie. Maybe more. ไฟใกล้หมา I mean, เค he ลียร์ just held นา on โน to them ส for ว so อม long ไกล that he didn't have to เฮีย use a single ใคร one คิด until แผน he ให้ was มัน already backside when the Cosmic Yeah, Divide had been leg king, invested well. in where PRX User had already taken disconnected B. from your channel. โคตรดีเลยครับ And the other interesting thing is, you know, when we see a Phoenix on Pearl, or really anywhere, but on Pearl, the #1 objective, get him orbs, get him orbs, get those ult online, you know, get milks out as much as you can. I haven't seen a single play like No, he hasn't gotten an orb. I'm just looking at this right now. that. Yeah, he hasn't gotten a single one. There's 4 up Perfect and 3 ทุกอย่าง kills, 1 death. หล่อก็หล่อ Here's the molly, Come, the come, grab Leo. wall coming through as well. ไม่ใช่ Seen it พี่ before, that ทำติง completely denies like Kesnet the space that he got last round. Yeah. But he will still be able to get on that angle. I wonder if they follow it up with the smoke. แต่พี่ก็รออยู่ โอ้ย It's a Kennedy. bad day. โอ้โหซัมติงโดนยังไม่ตายดูดิ Off the op. He did get a เฮีย shot แม่ง off เก่ง of ขนาด something. นั้นเลยวะโดนยิงยังไม่ตาย โอ้ Forsaken gets his ult online, เฮียคนมันเก่ง เป อะ ล่า and they have to heal คนมัน something เก่ง back อะ up, you're right. โดนยิงยังไม่ตายเลย รู้แมคคานิกเกมพี่มัน รู้ไงว่าต้องให้โดนตรงนี้นะถึงจะไม่ตาย Back right ใช่ now. ครับ They broke it though. แม่งบียอนไปแล้ววะ This ปกติ is both ไม่มีอะไร Sunky แก้ and Mindfreak to go for วิ่งดีกว่า really เรียบ valuable ร้ lurk อย plays สาย through art ชิว here. Mindfreak has to get smokes down before he goes for it though. And he does. Both of those already blocking off the vision that Kesna would have had otherwise. ๆอืม
Jake getting to the plant. You see a nice side step of the trailblazer, but no information found. Melser getting run with the sheriff once again. You see the buy is not great. Davies and Klaus with singers, trying to make something out of nothing. I just don't know how they will. Seekers invested, and they're going to scale up. They're going to push behind it. Something's there to greet, man. It's a second shot before dashing away. Dubai, patience. ไอ้เหี้ยมึงว่ามันแม่นไหมล่ะ All calm. 13-0เนี่ยเหี้ยซัมติงแม่งเก่งไปว่ะ นี่มีแต่คู่น่าดูอ่ะ ดูดิช็อตเนี้ยเวอร์มากเลยเว้ยอะไรวะใครจะไปเล่นกับมึงวะซัมติง จะเก่งแบบมันต้องเล่นเยอะพี่ พวกมันน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่ายิงสู้ไม่ได้แบบยิงสู้ไม่ได้เลยอ่ะ เล่นวันละ10 ชั่วโมงอ่ะ มอบตัวละมันมอบตัวละ On the big stage, and would there be a drop off? My man just put his phone number. You just doxed yourself. Yeah. Bro, I'm really sorry for whatever you've just done to yourself. I also hear he has buddies to give away, so text him. Text him and get it. สายล่างไปเจอใครระหว่างผู้แพ้ผู้ชนะคู่ต่อไปเนี่ยเหรอใช่ไหมเหี้ยตึงทุกทีมไอ้สัตว์ ไปเจอใจแอน Oh man, yeah, what adjustments do you make on the other side of this timeout? We'll take a look once again as we turn our attention back to the map. ตึงทุกทีม You ที่ see เจ the อ buy for crew. They've got plenty of rifles. Kesnet with the blades. You imagine with how he's handling his money, he's going to try to get another op online later in the half. But at this point, you're looking for any victory. I mean, the slightest something to get momentum back your way. And maybe it's courtesy of the blades. This is the first time we're actually going to have a full B approach from PRX. It makes sense for them สงสัย not วัน to นี้ go ได้นอนเร็ว for a lot of it, given they're not ไม่ running เร็ว by หรอกน้อง Harbor, but 9 โมงเหมือนเดิมแหละ I mean, that flash is going to land, and I don't know if they knew that the wall was up, so he's going to be able to get away. I mean, that cascade was so well วันเลย timed. ที่ดูแข่งแหละโอ้โห Even denying the flash. พี่ดูมันเล่นดิเหี้ยคนมั่นใจ Something with the op. เรียบร้อยกูว่าเหี้ยเกต His เอ้ย way forward and เหี้ยตกใจหมด dashing ไอ้ right สัตว์ back. Crew have done well to take a step หมด back แล้ว on มั้ง this and มีด absorb อะ some of that pressure, but that's going to hurt. ตายโดนหมากัดโอ้มัน Jingo online, and my goodness, he มัน never ทำอะไร saw it. อ่ะ Fully holding ไอเมลเซอร์อ่ะ double, kill. มันตื่นเต้นเหรอ เฮ้ย There it is. โอ้โห Shorty not ดูดิ finding it, but ดูมันช่วยกันดิ Spy's gonna get the spike down. โอ้โห Backside not safe. Link not safe. Pearl not safe. เละ ไอ้เหี้ยเล่นดีจังวะ is going for more, man. ทุกอย่างแม่งครอบคลุมไปหมดแล้วโอ้ มาดิ Pure disrespect and when you're fragging like มาดิ this when everything is vibing. I เผา get ให้ it. ด้วยไอ้เหี้ย 7 in a row now for PRX. And from a team who's เหี้ยไปเป็น been เล็ก on the receiving end of a half like this. อย่างที่เจสันมันบอกจริงอะที่เจสันกูยังไม่ได้ออกลงนะ เจสัน บอกว่าอะไรพี่ ไอ้ซัมติงกลับมามันจะโหดขึ้นกว่าเดิม Just getting destroyed here on โห Pearl. ดมากมันยกเล่น สะดุ้ง This is why they pick it, man. Yeah. That high ไอ้เหี้ย turns ดาวายมันรู้นะ into ไอ้เหี้ย low สะดุ้ง low นะ real บอก fast when you've got PRX across the screen. Yeah. แต่ให้เมสซี่มายิง Hopefully, Crew is not falling back down to the despair that the 0-9 season had them in. Oh, that flash was a little bit off. This was the first time that Crew pushed into that ไอ้เหี้ยนั่นยังหาทางไม่เจอเลย miserable นะไอ้สัตว์ setup that PRX Yeah. have been dropping towards A ไอ้เหี้ย main. นั่นมันยังหาไม่เจอเลยนะ Succeeded. Yeah, I Not completely losing the round right away. No, yeah, and I think it was. I mean, there was a little bit less behind it. สู้ than ไม่ just ไล่ curve around the wall. สู้ไม่ไล่เลยลัดแชนคอลิฟาย So easy though now. They can just follow the path of least resistance. Only one seeker goes towards ตอน the นี้ safe อะนะ side. ลัดแชน Actually คอลิ missed ฟาย direction. จะมาสู้อะไร And something has gotten out onto the site. Hasn't it โน closed หนึ่ง lines เอ him. แพ็ก Good idea. Almost got nags it while he's blind there. มันได้ที่ 3 ป่ะมาสเตอร์ได้ที่อะไรนะ Only rifle in the hands of Kesnet. ที่ Playing from safety right now. 3เหี้ยในขณะไม่มี PRX ซัมติง looking at นะ the 8th round in a row, and you see Dubai having to dance around อะไรวะ the silhouette that's been drawn. Excellent flash to buy some time, allow him to reposition. มันข้ามขั้นพวกเราไปได้ไงวะ Looking for more, just Marshall in the hands of Davies, and yeah, he deals a little bit of damage, but it's just not enough, man.
Dude, I swear, I เหี้ย watch ดาวไว Device sometimes, and I'm like, am I watching something? เหี้ยชิลจัดเลยว่ะเป๊ปเล็ก Because he just pulls out some of the most ridiculous shots. Some of the ลอง shooting ทำอะไร styles ก็ as well that I โด see น from เนื้อเล็ก Forsaken from หมดเลย something เนี่ย where he's just tapping away. เลยติ่มแล้วแหละ มันกลัวแล้ว คือมันรู้แล้วแหละว่ามันยิงสู้ไม่ได้ในใจแม่งหวั่นเกรงแล้ว เนื้อเล็ก Do you think it'd เล่น be a good โคตร strat ชิ to ว just have all 5 Do players they- run do the they- same sense, same keyboard, same mouse, and just เหงื่อ swap แตกหมดแล้วไอ้ to the เหี้ย best player whenever he น่วมแล้วไอ้ has. สัตว์ Just play musical chairs. Different harbor wall out ที่ from ไม the ฟิกเหมือนจะ defense ไม่ a เก่ง little นะ bit further up to perhaps แต่ suggest แม่ง that เก่ง there's ชิบหาย aggression coming down B, but that's not the case. ยิงนิ่งยิงคีน The nice thing though for KRU is that it forces Paper X to invest a little bit of utility that they would be using deeper down B otherwise. Here. Here. ยังไม่โคตรประสบความสำเร็จเลยว่ะเป๊ปเล็ก It's so ทีมนี้ difficult for crew to Hột find jing. these early fights because โหดจริงโหดจริง it's so difficult to deal with the A main pressure that เป็นทีมที่มาตรฐานสูงเหี้ย ๆขนาดตัวสำรองแม่งยังสูงเลย หรือจะเชื่อ He's playing an off angle เก่งชิบหาย on the backside of this. Oh, he's tucked further back. อย่า Wisely looking เป็นใครไปไม่ได้เลยนะ ให้เครดิตอเล็กเลยนะ Still has his dash ที่ too. ทำได้ขนาดเนี้ย Has to go up. อเล็กแม่งโหดจริง New addition to the map. He doesn't go up on it off the flash. นี่อเล็กยังไม่ได้เห็นหน้าอเล็กเลยนะ Jinx the first up. สงสัยนอนยิ้มอยู่ But something was โอ้โห aware. It doesn't matter. The reckoning ช้าจัด causing problems, throwing the โอ้ attack โห into สวยจริง disarray. ผม But that's where Paper X are comfortable. They don't mind it at all. Look at how far up Jing is already. Klaus waiting on the other side, unaware. Lands the shots anyway. Advantage finally for crew. 30 seconds left. For the first time all map. Can Paper X add another win to their repertoire? Yeah, you win when you're big, and you win when you're down one. Forsaken falling two. Mindfeek filling in on the space that was left. Klaus. Lockdown just solidifies the round though. โอ้ Yeah, it's ยอม over. โดนดีเทนเหรอ Enemy remaining. Yeah, you're right. มาแล้วหนึ่ง Absolutely right. สู้ๆไว้ KRU Finally on the board. ไม่รู้เอาอะไรไปสู้ เอาใจสู้แล้วกัน 10 rounds in, they're finally Comeback. on the board. ไม่เดือดเลยว่ะคู่เนี้ยแม่งเหมือนเป๊ปเล็กต่อยอยู่ฝ่ายเดียว Deal with this Đượt. aggression from Paper X through this B Đượt à? side very well. เดือด And it takes เดียว another อะ 40 มัน seconds ดี for ผ them ม to ชอบแม่งเล่น close it out. นี่ KRU แม่งไม่ได้เล่น So เลย close to เหี้ย actually getting success on that backside is Paper X, but crew hang on. Yeah, huge from ถ้าใครเชียร์เป๊ปเล็ก huge ก็ from สนุก Tesman แห to ละ get the opener onto something. แม่งต่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลยแต่ถ้าใครเชียร์ KRU ก็คือติ่มเลย เล่นไว ถ้ามันแบบว่ามีให้สู้หน่อยอะไรเงี้ยก็ได้มันอยู่นี่แม่งไม่ได้สู้เลยอะเด็ And so does Forsaken. Just instantly picks up this orb because there hasn't ever been challenges No, down B long, so it's completely free เก่ง for จริง them. ว่ะ no. Molly as well to Yeah. clear the back call. เชี่ยมันเก่งขนาดนี้ No real threat to that lockdown. The อย่างนี้ flash ต้อง up, ซ้อม Jing ทีมก่อน takes หน่อย the ปะ space เดี๋ยว and look at something. He's เป๊ up ปเล็ก 11. Do they know? เดี๋ยว เล่ ถ้าน แบ มัน บนี้เลยถ้าก ลั เรา บไทยเมื่อไหร่ซ้อมทีมกับ Yeah, แม่ง it เลย seems like they หา may แม่งเลย have. เหี้ You ย see the Molly drop. Oh. Cả As cú máy speed, sẵn. he's got to reposition. เหี้ย Heaven, not an option. What about Link? Can he snap? No. เอา8-4 นะ8-4 นะ Serve him, the Seekers and the Trailblazers 8-4 นะ paving the way for crew to try to get back out onto this site. Oh, this is going to be a classic pro ทำเป็นเล่น spam coming in. Well, you've got that to deal with too. Two flashes. The pop ไม่เอา through ครึ่ง Davis หัวไฟ cleans ก็ it ไม่โดน up. And now the Seekers as well. แม่งไม่มีความเสียสละเลย Everything invested into this round. Nothing left on the table except for Nags at top. Or Solid, excuse me, and he falls. Crew keep them back. เฮ้ย8-4 How does Mindfreak 1v3 this? You can't count him out. That Cove just went up. It's not broken yet, so He should be good. He should be Ui. good. damage done here by เหี้ย Mindfreak. ตัวแรกโคตรคมไอ้สัตว์ It's Incon costly. still low for กิน crew. สกินนี้มันคม But if I mean the fact that they're able to withstand all that util, you said Paper X threw everything at that round. The Seekers, the run it back from Jing, เรียกว่าสู้ไม่ได้ได้ไหมครับพี่ all บู the mollies, the post plant, the lockdown too. There's definitely still room for Không crew đài. to bring back this half to 4, but ก็ดูมั to นเล่น win out, แผน such a tough ยิง task. ทุกอย่างเหนื Paper อ X กว่า can at any point just switch back to the earlier game plan. ทุก Show อย่าง up, ดีกว่าแม่ง pushing เหนือก through ว่าหมดเลย street, pushing through A main. กำลังกลับมาแล้ว And I นี่ไง like what Crew's doing. ไม่ They're ทันเลย actually เหี้ย stacking that side of the ไกล map ไป where แล้ว they could get switched on. กลับ and มานี่ someone หย่อแหย่ will แล้ว take on B. ขำๆไม่เอาจริง 8-4 ได้เพื่อนอย่างงี้ I'm curious to see how Nags wants to use the pit. มาอีกแล้วแผนนี้ Rest of this half. มาอีกแล้วครับ See the setup ไฟ that we ไกล saw last โห time. เดินชิล Dog, the hot hand. เย้ยอยากเล่นดูลิสแล้วมีเพื่อนทำแบบนี้ให้บ้างอ่ะ
poises him quite nicely. ไอ้เหี้ยใครๆก็เล่นได้แบบซังติงอ่ะ The fact that we've seen this like 3 times so far. ถ้ามีคนปาไฟให้กูกูก็ทำได้ Indicates to me that they want to switch it up. But I'm seeing the exact same split coming through. ติดที่มันไม่มีอ่ะ It's the exact same hit, even with the cosmic divide. That high tide should provide a little bit, but both duelists can just disrespect and push out and look at something. ดูดิ Fully pushing forward. Another kill found. This is playing out exactly the way that the last round went too, where they had that cosmic divide, the same exact split. Blades. On the โอ้ floor. รอด Blades for Kesnet. A 1v2, a winnable หมด one. Not able to land the shots on โอ้ those blades out online, but that op's Oh, gonna he has connect. one more. He's got one blade. โอ้ Oh! Kesnet with the ว้าว shot to inject some life into the บอก Latin แล้ววิ American นใจมา representatives. เหี้ย And he was instantly up on his feet for that one. เหี้ยโคตรตึง That looked like CNET's clutch from before, but ยิงแบบเซนเกมมันได้ยิงแบบเซนเกม what is this? ลัคกี้ First a gift. กระสุนมั่วจัด Second อั was น a gift ตัว too, สองอะ man. เป้ายังไม่ตรงเลยเหี้ย Watch the pop off here too. ยืนด้วยนะยืนด้วยนะ Instantly up on his feet. ยืนด้วยนะเหี้ย All it takes แล้วลืม is a กู้ไง spark. ประเด็นแพ้ All it เหี้ย takes มัวแต่ is a ยืน spark. ตอนนี้ยังไม่กู้เลยเนี่ย กูแล้ว But the problem is, you may have had a spark, but there's an overwhelming fire on the other side. เนี่ยตัวแรกไม่เท่าไหร่ Set up once กู again. แบบมันมีมูลว่าอยู่แถวๆนั้น But that one does. เฮ้ย Jing just a เป็นไปเล็ก little ahead. เอาให้ดีเอาให้ดีสัตว์เอาให้ A ดี little bold, a little confident, perhaps. เริ่มละ ถ้า8-4แล้วโดนปืนพกนะมึง Look at how invested crew are into holding. มันก็ไม่ได้ไกลนะ Something, they didn't check it. ไกลๆ มั่ว Oh, it's a disaster. โอ้โห It's a disaster. ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เช็คขวานะน่ะเมื่อกี้คือหมามันไม่ได้เช็คเว้ยแม่งหันซ้าย3ตัวควรได้สัก3ต่ำ I didn't think I'd say this. ๆนั่น8-4 But จริง crew ด้วย have somehow stabilized this in the ชิบหายแล้ว tail end แต่ of the หมา first มัน half. น่ะเหมือนจะเห็นเลย แต่ไม่หันสักตัวเลยนะเมื่อกี้ They might ไลน์อัพ have ด้วย gotten ignited here. อันตรายสัตว์อ่ะ แล้วผมเป็นซัมติงผมว่าพีคอย่างนั้นแหละหลกนึกว่ามันเห็น Could it be 4 in a row? Or could it be Divide with the 1v4? He's got a free B site to go for this plant, looking for an extra pick before going for it though. Which makes it even more difficult for him. Oh, he tucks up ahead of the alarm bot. All crew have to do is wait now and just go for the swing together, all flood at the same time. Yeah, because there's. Yeah, okay. Kesnet cleans it up. เหี้ยถ้าไว Crew เก็บ with หมด the นะ four เย็ด again, แม่ managing to stabilize. เทียบพ่อมเนี่ย So this trap from PRX are เอา going to ละ have to รี shift เทค A gears. And they've got a lot to deal with too. เกือบ Not ตายเลยกัน just ดิไอ้สัตว์ that high tide that you see, but it's been เฮ้ย set up for จุ the ด Viper วาง wall to แป cause ลก problems too, and they're scaling up. Look at how far up Kesnet is now, and there's a flash on the other side. ยึด เอ้า ซีทีไงพี่ No idea. Something 29. ๆแล้วไอ้นั่นไม่ยิงหน่อยเหรอคือปล่อยเลยเหรอเคสนี้อ่ะ Given up on it. They're not concerned with him at all anymore. They need to turn attention to the fight that's happening on the site. อ้าว Them, Melzer, Nags, ชิบ are หาย able to แล้วโดน back. ปืนพก Something in ทำ the เป็น mind เล่น to do this on 80 their ไอ้ own. เหี้ย It's going to require a little bit of help. Something in the 1v3.ทำเป็น Nags เล่น cleans him up. Another pistol. 3 of 4 in favor of Crew. They're really dominating these ทำเป็นเล่นนะ super important rounds. ไอ้เหี้ยจาก When it comes 80 กลับ down มา to it throughout this series 68 so far, but ถ้าไม่โดนราวนี้นะก็จะ 5 in a row as well. 6มึงว่าโดนไหมเอ้าถ้ามึงไปหาซัมติงอ่ะกูว่าโดนเม็ดแรกอ่ะเนี่ยนั่น And it มาละ seems มาละ calm. กระบอกเนี้ยเปลี่ยนเกม Seems exactly what Aguero was กูว่ากระบอก talking เนี้ย about เปลี่ยนเกม for this team, for his กูว่าเป team. ลี่ยนเกมอ่ะบอกกระบอก ออ เนี้ย เวโร ซัมติงต้องมี1หัวต่ำ On the anti-eco cleanly, they've got a lot of rifles invested into this, so any damage done by หัว PRX หนึ่งตัวหนึ่ง could be ๆ brutal อืม to Crew's อื economy. ม It's the marshal in the hands of something. It's the biggest อ thing ด you're ละ going อ to ด have ละ to เดี๋ยว deal นี้ with. มึงอดละโอ And เค he's 6 instantly been peppered. เย็นเล่นยากแม่งมีฮาบอร์มีแอตตา And look at this orb that's being placed เอ้ยไม่ใช่แอตตาฮาบอร์กับไวเปอร์ It's actually the attack side. สไนมึงไม่ได้เล่นแน่ They use that to pop. ยี่ฮาบอร์นี่แม่งเคาน์เตอร์สไนดีชิบหายเลย And deny ม่านมันมีกี่อันอะม่านที่พุ่งไปข้างหน้า jump peek 2ใช่ปะ down below. ใช่ บอกเลยมึงไม่ต้องยิง That sort of thing makes it really difficult. You You Viper see อีก PRX trying to get some info. Something ฮา just บอร์นี่แม่งคือตัวเคาน์เตอร์สไนเลย ปิดทุกมุมทุกโชค Well, it all depends on how fast Crew move. Yeah, you're right. We have to remember the weaponry is still not great. Divide's going to be the first here. He's got nothing but a classic. Still one flash at hand. And it was in the wrong ฮา place. บ่อฮา Kesnet's able to find a window to get a kill onto Jing. โอ้โห Snappy. 3 เคสนิด and that ดูด one was fully blind.
Can he get the ace? No. เหี้ยยืนขาวแบบจ้วะเฮ้ยมันมานะแล้วยิ่งถ้าได้โบนัสลาวละใช่เลยใช่เลยเข้าสูตรเลยดังแก๊กยิ่งกองเชียร์มันเยอะว่ะ Beautiful stuff from them. And you're right, that flash miss gave some KRU information to PRX. And KRU's able to really punish that. I think PRX expected a little slower of a hit, which has been the cadence that KRU's gone for throughout this series so far. ลาวนี้โอ้โหแล้วปืนเขาแน่นจังวะเวนดอล3ในโบนัสลาวถือว่าปืนมันเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหจะตายเอ้าใครตายอ่ะอ๋อตรงนู้นไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้3ตัวนั้นตาย KRU hitting back into B might be the perfect timing. They do have an alarm bar on the choke, so เป้อเล็กไม่มีกล้องอเล็กเลยวะงงว่ะยิกว่าเล็กมันพิโรต่อยกล้องแตกไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย Yeah, and I think the Cascade 2 is going to be the Yep. ahead of time for them to rotate over. You see PRX have already dropped both duelists back towards B. Yeah, but there's still 2 flankers on the map. แม่มีปืนก็ And now เฉียบเหมือนเดิมนี่หว่าไอ้หนุ่ม overall, it's turned into 3 โอ้โห flankers. โอเค I mean, this feels like ไม่แค่บอกพวกกูแค่ไม่มีปืนเฉยๆหรอกไอ้สัตว์ทำได้ใจ แปะ There's just such a massive gaping hole in what's left. PRX are able to pounce on that. We've seen rounds like this on Split where KRU has to rely on แม่งก็ยัง 3 individual 30 bombs. seconds left. คมว่ะเอาแล้วนักพากย์เหี้ยเดดแอร์ไปเลย Player approach. ไม่รู้จะพูดอะไร You can hear a pin drop in the arena right now. On the map finally erupts, and it erupts with a kill in favor of 10 Melser. seconds left. Device positioning here should be able to secure the round. Klaus, no idea as to what's going on. Melser's left in a 1v4. He's trying to get away and find some space. Just watching his teammate. ไอ้ Yeah. เหี้ยใครแฟดมันวะเหี้ยจริงเหรอ The vibes are good. The vibes are good. Device gonna get the defuse. PRX will get to 9. Every single anti-bonus that PRX needs to get, they get. ลาวที่ All ต้อง 3 ได้ when KRU's won the pistols. โอ้โห Wow. There's that initial pick. I mean, it changes everything. โอ้โห Especially when Nags is such ไอ้ a เหี้ย factor เฟิร์ส towards ช็อตกันคมจังวะ denying information on this map, like I just spoke about in the prior round. เหี้ยมันยังยิ้มกันอยู่เลย Odin bought up here from Forsaken. 13-7 ไม่เกินนี้อ่ะ And there's 4 players looking towards Belong. Forsaken, if he's not setting up early enough. ไม่เกินนี้ He's gonna try to spam through the cascade that goes down Belong. ว่าอย่างมากอีกราวนึงโอ้โหแล้วเจสันหยิบปืนเลยแล้วด้วย เรียบร้อยดิ Davies is currently posted up, but the turret โอ้ย be the contact, and you see him rotating back towards B, where you're right, 4 members are. Yeah, but the Oi, Odin oh, spam is jet gonna be a man, lot more difficult now to get through. He's gonna have to use it through the high tide when the execute comes in, and Melzer does have the reckoning too. So, does he position it far enough that it's actually forcing Forsaken to get off the angle? I mean, look at how far back PRX is playing. เหี้ยเจสันเล่นปืนอย่างเหี้ยเลยดูดิวางไงอะ Just got เปลี่ยนบอมดีรออะไรอะ to the audio cue that the วางไม่ได้เพื่อนอย่างเงี้ย It's almost a death sentence to continue through with that execute idea. And KRU are certainly aware of that. You see him flipping the map, but PRX wise to it. You've got the turret, you have a flash, you just cleared out Art to get some info. Man, it's crazy that Forsaken at the beginning of the round ended up putting his turret deep through that double doors. Yeah. That's the sort of thing, if it goes unpunished, gets you insane value. Yep. And it does. You just got information of them coming through mid, crossing through mid as well. No divide for flash, or no flash for divide currently. That's going to leave things back a little bit further. Device should have a chance to make a real nice play here, but the reckoning is going to cause problems. Zolt used เหี้ยไฟไล่ disposes ไฟไล่เอ้า trying to find another. Oh, Forsaken โอ้ with โห the เจ Odin. สัน What is going on? Where was that from? Just deep down flowers. Oh, it's a disaster once เหี้ย more. เจสันมาจากไหนวะ Prime gaming flawless once more for PRX. Show me the spam. What in the world was that? Like us, but GG I mean, what value? จีจีครับสู้ไม่ Take ได้ a look at that replay once ต่อ again. ไปค้างๆอีกโอ้โห Ah, มีแต่คน yes. เก่งๆว่ะ Yeah, and it came in combination there with Jinx Molly too, so they're Yeah. starting to Yeah, man, move probably awayความสุข from เลย that, and they run into the spam. It's perfect. ผู้ชนะอะนะ
we got a timeout here. As we get glimpses in เหมือนจะมาแต่ก็ AM watch party or something like that in 13-7 ครับ ไม่เกินนี้ Yeah, a little bit. Either way, yeah. Plenty of reasons for the fans in Singapore to cheer. And for KRU, again,รอดูอีกครั้งดีกว่า when KRU are starting to get some ทาง footing, จะโพสท่าอะไร there's บอ just something that PRX do that's different. They แต่ just กูว่า wanna เกม switch ตึง whatever นะ it is. And honestly, ไม่ this feels a little bad to say, but it kind of feels like PRX ไม่ is น่า toying with them a 2-0 little นะ bit, right? Like keeping them in it, and then as soon as you get a little confidence, they're just punched right back down. Yeah. That's the thing, though. Other 2-2 teams wouldn't be able to, keep the vibes, the momentum going after เรียวอย่า getting ติ๊ง punched ต้อง on เบ the สออฟทีม slider continuously. อ๋อโอเค 2-2เฮียเลย Losing streaks like this to KRU. But PRX is the worst at it. I mean, the best at it in a sense. The worst to play against when you're trying to get that momentum going. Sure. And I have to point out as well, PRX, Alex has not talked to the team one time other than the KRU timeouts because he hasn't called one. I mean, he hasn't had to. And KRU is down to 0, so they've กิ got น to อะไรหรือยัง get ครับ through เรีย this บร้อยแล้วครับ comeback วันนี้กินอาหารอีสาน without เนื้ help อย่าง of Coach Adam. อุ้ย ส้มต อุ้ย And it's an eco round 2. ำน้ำตก 2 มื้อเลย Guys, standing up still. เรียบร้อย Second flash, I mean, Hey! come on, 4 flashes เหี้ย invested. นึกว่ารอดไอ้สัตว์ All for one Man. kill. ได้ A ข่าว couple สอง โอ้ ค เดี๋ รั้ ยว งครับ ส้ม ที่ เดี๋ยว บูม เขี จะ ยว โกนหัวสนับสนุนครับบูมบูวิง And they just scale so แต่ hard ไม่ได้ off กวน of that. ไม่ได้โกนนะ แต่เมื่อย That's so ใครจะ difficult to โกน keep ก็ track โกน of in the moment. You've got the sky flash, okay. Oh, there's a โกนเดี๋ phoenix ยวไม่ flash ขึ้น too. Yep. Oh, there's another sky flash. Yep. And it's impossible to turn them all, too. The Yeah. sky, the combination of Sky Flash with any other flash in the game is really tough. But in specific, the Phoenix Flash, which is already tough to dodge. But if you dodge it and then the Sky Flash is behind you, you're getting flashed anyways. Right. ได้วันที่ทุกอย่าง ไอ้เหี้ยแฟดเหี้ยฟินิกซ์มัน Following ขี้ up โกง this อยู่ push, there's no alarm อยู่ bot ดี here. นะ Turret is there, but they เอ้าเหี้ยป้อมดักพอดี No, I think it just แต่ก็ไม่เห็นอยู่ดี And meanwhile, หันหลังให้เขา I mean, they've got a double flank through รู้ sewers แล้ว here, which is รู้ว่ามัน quite มี good. แล้ว But ปะ I have to point out, Forsaken getting โอ้ so มัน much ระวังตัวอยู่ information วะ on ไม this ฟิก map. Turret ไอ้ got เหี้ย broken ของ early in จริง B ว่ะ link. Again, setting that up aggressively. And There goes one of the flanks. Davies has fallen, and the flank is all เล่น that ดีจังวะ remains. Nags out with the sheriff, him against the world. ชื่นชมทีมแม่งเลยเหี้ยระบบแม่งโคตรเนียบเลย just save it. Yep. น่าจะซ้อมหนัก Has money to buy next round, but the bank from PRX is starting to get up there. So decision to be made with the 15 seconds remaining. เจสันเล่นปืนนี้เก่งที่หายเลย Yeah, scrap a little, see what you can do to hurt. กูเห็นมีแม่งคนเดียวเล่นที่เล่นอ่ะแล้วแบบดีตลอดเลย So ทัวร์นาเมนต์ที่แล้วมันก็ใช้ด่าน 2 นี้ kills and a death, or 1 kill, and a death would also get him to 1 orb เหี้ย away. ส So แปมเสร็จแล้วก็ไป But alas, none of those things will be found. And so we turn our attention to the next round where PRX get just a little bit closer to disposing KRU. แข่งที่ไหนลอสแองเจลิสครับผม and they're going through the motions now too. Kurt, it starts to feel a little bit repetitive. Starts to feel like they're running out of เคส ideas. นิดเงียบเลยอ่ะ And ตัวเดือดเขาไม่ค่อยยิง again, เลย bring it back towards the LCQ. ได้ราวนั้นราวเดียว They've gotten 5 series wins in a row after losing 9 in a row at the beginning of the year throughout the season. Oh, they're So- going to want to go aggressive here down long. Does he have ult? No, he has no ult, but he's got to flash through it. Checking back sight. เหี้ยเล่นโคตรเดือด And the spam. ดูดิ Never expect that to be going down when you เหี้ย have เปิด the เป็นเล็ก Odin สไตล์ว่ะ right? You expect that Odin to be deep. ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด Covering up the footsteps of Jing there. เหี้ย So all of a อ่ะ sudden อย่า you've บอก gotten hit by a flash คิ in ด your คืน face. โคตรง่าย And the KRU deep wise alarm to fall bot. off. Dude, the deep alarm bot too. เล่นแบบมั่นใจไง You น้อง know, I've used this word for เราเซต PRX a couple เราเซตมา times. แล้วไง I can't help but go back อเล็ก to it. อเล็ก It's พาวเวอร์ suffocating. Yep. นิก And again, วิ่งถือ credit แฟต to Forsaken เข้า so สโมองแม่ง often. เลย They did clear the alarm bot, so that's quite good. But เพราะในสโมองยืนไม่ได้ Forsaken มี gets แค่ around นั้น as ยิง being อยู่ somebody who doesn't really play a normal sentinel role. And here he's จริง getting ครับ so much value on all of his pieces of util, while also fragging out and going for pretty เหี้ยโคตร creative วุ่น Odin plays as well. How often is he just playing on this B side alone, Yeah. getting info, being able to call his teammate over? And once again, it's going to happen. The Cosmic Divide comes in before. That's blocking B-Link. Forsaken is happy to chill here. Yeah, they're stuck on the other side of it. That cove will provide some cover and allow them to get out. Klaus ไม่ is มี still ใครเอามันลง finding ดูดิ his ult, but Kesnet's already dead. เหี้ย Spam เจ just สัน a ไอ้ little สัต bit ว์ off, not casting in the right place. ที่นี่แม่งเด็กปีศาจ And there's that lockdown.
Backside taken by Melser and Nagset as well. ยังไม่หยุดยิง Spot to deal with เอา and Mindfreak, if he gets that kill, ข้างบนมันมีอะไรบังหรือไงไอ้หนุ่ม so far, it starts to look a little เหี้ยแม่งไม่ระวังตัวเลย possible. That was so bold. แพ้ได้นะ Fortunately for them, not punished, but well, I don't think anything's ever possible when you're talking โอ้โหโดดเข้ามาในควัน from heaven into the cloudburst, มองไม่เห็น trying to find space. โอ้โหอันลัคกี้ว่ะเพื่อน Ill-advised. เย้ยควันใครวะไอสัตว์ Still a chance. แม่ข่าวจั๊วจริงบอกข่าว How do we keep จั๊ว finding ourselves in these positions where we're talking about Cruz still having a chance? It feels like that shouldn't be the case. Especially at the beginning of the game, when they went on that 8-0 streak. Yeah. The fact that we are here, pretty impressive. The fact that we are here, to me, speaks the volumes to the level that KRU is still maintaining here. อันติคิวจอย Closing out games like this. That was their issue throughout the regular season Song during take. LCQ. They didn't really get tested in this way. No. Where they're down multiple และย้ำไง ย้ำไปที่ B ครับผม The quality of opponent is just so different. เล่นเร็วเลยหรือเปล่า It's more difficult to อุ้ย execute. เหมือนจะเอาเลย เจสัน But รับ they ศึก certainly หนัก have to try, and it's going to be a try towards B into the Backside, team. เคลียร์ยังไงหมา Forsaken has set up. หมาอยู่ไหน It doesn't have the Odin ม่านจะตก anymore. แล้วนะ ช้า Has to play a little bit อุ้ย more เฮียคอนแทคไอ้สัตว์ เจสันรู้ตัวไหมครับ through it. Hey, they've ไม่ contacted น่า their รู้ way น่ะ up. Forsaken though. โอ้โห ลามบอท That รู้ knife, ละอันนี้รู้ละ he โอ้โห saw that. ไม่รู้ว่า He's ใก gonna ล้ get แล้ว right hand. ไอ้เชี่ยแม่งใกล้จริง Armbot there. Was there a cove or something on top of it? Oh, I think they may have เอา just มี barely ให้ survived เห็นเหมือนกัน เจสัน being พลาดได้ไงวะ still อาราม up. บอดไม่ทำงานเหรอ Forsaken's เพราะอะไร now อะ down though. มันเดินชิด So it's ได้ not เล gonna ย matter. You see เอ้า the อัน dog นี้วาง trying to พลาดหรือเปล่า clear space. หน้าวาง Something พลา coming ด through มัน with มัน the ไม่ eye. ควรมีที่ให้เดินได้นะ Jing out ก็โดนภาพนี้เลย เจสันบอกเอ้าไอ้เหี้ยกูวางพลาดว่ะเพื่อน First shot rattled, nothing found the cove, and it's just a dry peek on the outside of it. I mean, you see Oh. firsthand the disrespect he Oh. shows in the face of Yạc vậy, utility, tự nhiên. but he cannotเข้าใจ disrespect เข้าใจ Davies like that. ยากไปช็อตนี้ Crew refusing to go away. มันวางพลาดครับ หรือก็เลยเขาไม่รู้ว่าเขามาใกล้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเสือกคอนแทคเหี้ยตาดีวะ Multiple times ตาที่พลาดพอดี throughout the series. มันเดินชิดแล้วเจอลามบอทพอดีอ่ะ It's why he's ไม่เห็นว่าไม่ติ๊ก the highest contact, Listen, contact turn about with something. เออ Oh, Hey, do this now. โอ้ That was almost the fourth. มาแล้วครับ Paper X feeling some of the pressure perhaps. ขอหน้าเล็กหน่อยเล็กเริ่มไม่ชอบละ What you were alluding to เล็กน่า earlier, จะ Paul, ใส่ไอ้ the เจ first สันก่อนเลยบอดเหี้ยอะไรของมึงไว้สัตว์ For the entire series. เหี้ย I think it's warranted at this point. Yeah. Number one, you have to figure out how they got through that alarm bot. So Forsaken has a question to be answered, and then you also want to start getting a difference in setup coming here because it's the same one มึงไม่มีหน้า over เล็ก and จริง over. เลยทำไมวะ And you're also looking at a game where something has cooled down a lot since that first half. Sure. And he's trying to get Hey, value. why He's lower? trying to find ways to get involved with the But you out, don't. but KRU is just not finding him. ป๊อปปี้ So good on them, but again, it's User been a disconnected from your stagnant channel. approach on this defense. Always Forsaken, playing that B side, always trying to get value. วันนี้นอนโคตรอิ่ม One time they pushed up with something. ลงลึกจัดอะวันเนี้ยแบบเหนื่อยสะ Gotta ส start ม throwing more curveballs at them. ตื่น5 โมงกว่าเฮีย I mean, he already has two. You don't have a No, third. no. 5 โมง ตื่นมาฟ้าจะมืดแล้ว ยังไม่ทันทำเฮียเลย We'll see how things look on the other side of this timeout. Again, Crew have put together the last two, sticking around in this thing. Kesnet and Nags at both with ults. เอ้า ไอโดนัท มึงวอนซะละ He might get the มึง knife อยากรู้ไหมล่ะ to จะเอา 50,000 หรือแสน มึงเลือก มึงมีทางเลือกแค่ 2 ทาง This A push, which Jing and Mindfreak might go for that same sort of setup where they throw the molly, they User throw the joined your flashes in. channel. มี 50,000 กับ 100,000 coming around too. I think they will because Jing is just 1 point away from having his ult online. So there's priority and there's value in that orb. He's going to get it for free. บวก 1 แสนบวก 1 Crew can reaggress with no real idea of what's on the other side. ไม่เลือกถาวร It's dangerous to stick around ไอ้เหี้ย A main here. ตายทั้งเป็นนี่หว่าไอ้สัตว์ Paper X is known to reaggress at a moment's notice. That's Yeah. why they put up the turret. That's why they re-dog through mid. 200,000 เลยเหรอโอ้โห Spotting again is เหี้ย 200,000 นี่ซึมเลยนะ What's going on? It's interesting too. Yeah, Maybe กูโดน talked แบนไป about it on the desk. You 60 กว่า wanna ชั่ว fight โมง fire เนี่ย with fire. กูยัง Them ซึมเลย knowing that he's just 1 point away from เฮ้ยอะไร not taking the fight. Holy smokes, something. What? Yeah? You just tired of the game? You want to มั่วนี่หว่า That is no. That's เอ้า แล้ววิ่งไปนู่นหมดเลย something.
เหมือนตอนอัพดับซัมติงเจอแค่ตัวเดียวครับชิบหายแล้วรับศึกหนักคนเดียวครับไมฟิกแล้วเข้ามาแล้วแล้วรู้ตำแหน่งโอ้โหไมฟิกใจเย็นเกินเพื่อนมึงยังตั้งเป้าอีกเหรอมึงรุ่นไหนเนี่ยโอ้โหเฮียMelser on the repeat, Nagza dipping his way back in, but there's the ult, there's the flash, nothing found. Very good. Very well handled by Melser. Can he keep them in this by himself? Nagza in the one, he's so far out, he's so wide. Cannot control เชี่ยไมฟิกชื่นชมว่ะ the situation. PRX series คือมันจะเย็นไปว่ะ I thought KRU was doing a great job in that initial approach to the round, but then PRX ไม่ต้องเร็วครับแต่กูชัวร์From something, it's such a good call. เอ้าช็อตไมฟิกยิงไม่เอามาให้ดูอ่ะคม Which IGL on PRX is calling that one? Whose cue is that? Yeah, because that is very nice stuff. so ไม่มี And now they've got the lockdown too, ไม่มีให้ดู which is such a key tool that they can return to playing Forsaken on this B site. The retakes will be strong for them. Jing is so far up down long already. Devi is there, tucked behind him. Oh, he's gonna get pushed off that angle. The turret spots a little, and you see both initiators with flashes at the ready. That's crazy too, because that's usually a cue that they're gonna play up close and try to. เหี้ยชะตามึงกำลังขาดมึงรู้ไหมแน็กเซต Molly position. มึงรู้ตัวไหม Instead, neither player peaks, which, yeah, exactly. They're trying to bait him in when they think he's not there, and all the. ไอ้ยัยยิงไม่สู้เลยว่ะโอ้โหมึงซิ่งไปไหนหรอมึงจะซิ่งไปไหนก่อนเคสนิดSeekers used and spike planted a 2v4 just to stay alive. ยิงไม่สู้เลยว่ะ GG ครับ Something waiting this out. Oh, and now going forward, he's got. เฮ้ย Spot him up close though. He's going for. เฮ้ย He has no idea. เหี้ย He มันรอด drops ไปได้ him, ไง but วะ Klaus is left alone. I mean, this from PRX แล้วลุม is just too much to 3-1 handle. We saw it on split. We'll see it here on 3-1 Pro. An inevitability. Klaus falls. ไอ้เหี้ยน้องเขายิงแบบ Down another. ยิงแบบสุ่ม4สุ่ม8ไงไม่รู้ว่ะ They look absolutely poised to put themselves in contention to challenge Fnatic หวานสุด2-0อิ่มครับ ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ